tõsta üks jalg üles ja vii pall jalad läbi ühelt käelt teisele. Tee sama ka nüüd teise jalaga ja nii kordamööda kokku 10 korda. Leia harjutust tehes rütm ning proovi seda teha hüppeldes. Variant. Proovi harjutust teha liikumiselt. Lisa väljakutse. Proovi harjutust teha liikudes selg ees. Võta kaks palli ning proovi neid kordamööda üles visates võimalikult kaua õhus hoida. Ära lase pallil maha kukkuda. Loe kokku, mitu viset suudad järjest teha. Tee kokku 8 katset, pane parim tulemus kirja. Seisa jalad õlgade laiuselt harkseisus, põlvedest veidi kõverdatud. Proovi pall jalga vahet läbi põrgatada, end kiirelt ümber pöörata ja pall kinni püüda. Proovi ümber pööramist nii üle parem õla kui ka vasaku õla. Tee harjutust 10 korda ning pööra kord üle vasaku, kord üle parem õla. Tee harjutust alustades 3 korda vasakult ja 3 korda paremalt. Puhka veidi ning tee veel kord 3 korda paremalt ja 3 korda vasakult. Selg ees liikumisel proovi keharaskus hoida eespool. Proovi suunamuutus teha võimalikult sujuvalt, ilma seisma jäämiseta. Positsiooni jõudes hoia värava asendit vähemalt 2 sekundit. Märgi maha tõketest ja markeritest rada. Tee rada läbi 10 korda. 5 korda vasak külg ees ja 5 korda parem külg. Taasta hingamine pärast igat kordust. Loe kokku, mitu korda läbisid raja tõket puudutamata. Hüpetel aita kaasa kätega. Slaalomis tõsta pilk jalgadelt ning proovi liikuda väikeste tihedate sammudega. Selg ees liikumisel hoia keharaskus veidi eespool. Kui sul pole tõkkeid ja markereid, kasuta käepärased vahendid. Seisa püsti ning hoia palli käes. Tee samm diagonaalis paremale, lase end põlvedest alla ja vaju küljele maha. Tõuse kiirelt püsti ja korda sama liigutust teisele poole. Tee nii mõlemale küljele korda mööda 3-4 korda. Ja sedasi 4 ringi. Puhka pärast igat ringi, kuniks hingamine on normaliseerunud. Leia endale silmaga nähtav joon või muster, mida saad kasutada. Alusta ühel jalal hüpetega ning igal maandumisel leia tasakaal. Hoia asendit 2 sekundit ja soorita järgmine hüpe. Tee 10 hüpet parema ja 10 hüpet vasaku jalaga. Teisel ringil tee hüpet kiiremini, ilma asendisse püsima jäämiseta. Kokku 2 ringi. Harjutust tehes hoia pilk eespool, mitte oma varvastel. Aseta enda ette maha 2 palli, 2 sammulise vahega. Seisa pallide keskele, neist veidi tagapool. Kujutle mööda maad tulevat lööki ning püüa pall 2 käega. Selleks astu samm palli suunas, lase end põlvist alla, et saaksid palli sülle, ning vii liigutus lõpuni, kukkudes kehaga palli peale. Korda harjutust teisele küljele. Tee mõlemale küljele 4 korda ja nii 3 ringi. Iga ringi vahel lühike paus. Seisa 2 eraldi seisva palli taga. Lase vanemal otsustada, millist palli pead püüdma minema. Igal kordusel võta sisse väravahi asend ja reageeri märguande peale tehes sammu diagonaalis palli poole. Lase põlvest alla, nii saad paremini palli rünnata. Tee nii mõlemale küljele 4 korda. Ja 3 ringi.
iga ringi vahel lühike paus. Istu maas. Kui teed harjutust õues, aseta kindlasti midagi istumise alla, et mitte haigeks jääda. Tõsta jalad maast lahti veidi kõverdatult. Põrgata palli enda kõrval, jalgade vahel ning teisel pool kere. Kõrval põrk ajal on jalad koos. Pinguta oma kõhulihaseid, ära lase selga kõveraks ning ära unusta hingamist. Tee seda harjutust 30 sekundit või loe mõttes kokku 20 põrgatust. Tee iga korra järel lühike paus ning kokku 3 seeriat. Ole toenglamangus sirgetel kätel, nii et sinu randmed asetsevad õlgadega samal joonel. Veereta palli ümber ühe käe päripäeva ja vastupäeva. Vaheta kätt ning korda sama tegevust. Jälgi, et su keha püsiks võimalikult paigal. Pinguta kere ja tuharilihaseid. Hinga regulaarselt. Korda neid liigutusi 4 korda mõlema käega. Puhka ning tee harjutust veel 1 ring. Lama selili maas, käed palliga välja sirutatult. Tõsta veidi maast lahti nii jalad kui ka käed koos palliga. Proovi rullida 10 tiiru ühes suunas, nii et jalad ja käed rullides maha ei puutu. Tee 10 tiiru ka teises suunas. Puhka ning korda seda harjutust veel ühe korra. Tähtis pole kiirus, vaid harjutuse õigesti sooritamine.